Hercules! Napalabas, pinainom ni Hercules ni Bing iti danom asinakdo na iti ubog iti igid ti karayan. Kas nasaon engkantada diwan, kat nagimbag daytoy. Kas tamutan kini Girly, pinainom namat daytoy kat nagimbag. Ngam sinapol ni Girly tinangisit a rosas a dinawat na kini Vicky iti gardin na. Ngam nasao ti inana nga imbulengnan. Itagagayam, denggan nyo tituloy ti seryeta yung italawas, anapaulwan. Nangisit a rosas. Dito'y drama tayo. Hercules! Ayan tinangisit a rosas at tinawat ko kani Tita Vicky, nanang. Nangisit a rosas? Uy, nanang. Ayan na. Nagbanglo dayjay, ka nagpintas. Imbel lang kon, anak. No kasta? Inak manan dumawat ka ni Tita Vicky. Ha? Ay, saanan, anak? Agtong palta itinakuna ni Hercules. Saan ka kuman nga umadadayupay? Agyan kalatan dito'y balay. EJ lang madgarden ni Tita Vicky, ti papa na? Uray pay, girly. Basta di kan rumrumwar dito'y balay. Nalawag, girly? Nasaya tay may ka Hercules. Nagimbagan ni girly. Nasaya at nukasta, manang Lisa. Katuray ni Bing, nagimbag muton. Wan, damag kumuta nagsakit ka no ni Bing nga anak ni Clara. Wan, kat binilin kumot ni Bing, asaan nga umad adayaw. Tapno mailiklik iti pagdaksan na. Hercules, naimbag man ta makaagas ti impainom mo ka ni girly adanom. Wan, Kasano nga amom ang makaagas ti danom? adda nang ibaga kanyak, isuan nagtong palak. Katpudno, makaagas gayam dayjay adanom. Bili ba ka talaga ken ka, Hercules? Kas kala superhero. Mapangnamnamaan ka talaga. Adan samot babatom. Awan, manang Lisa. Pangalaak kumangay iti babataw. Ken maysa, sa anak amamati iti kasta. Kas idi, adamanan na paramak mo a babae. Ngem, dakes da dya babae. Anya itayon tay nagan na? Nalipatakon. No naparmak kuman, gapo tanalaingak iti taktika ti pannakilaban, manang Lisa. Alang araw de Hercules, kanayon mo alalaingan. Iti kasta, maparmak mo amin dagiti dakes akalaban mo. Bing, kayat ko nga ibagam kanyak tinapasamaken ka. Sakbay ang nagsakit ka. Kwa? Idi pinuros ko ti sabong ti rosas anangisit. Kat sinayop ko ti banglo na. Nagbanglo. Ngam idi kwan, madimot tan tiriknak, manong Hercules. Aging gaan nagsakitan ti ulok. Sinayop mo ti sabong ti rosas? Wan, manong Hercules. Ayan na itan ti sabong ti rosas? Imbal lang ni nanang. Di mon uliton asay upan ti banglo tinangisit a rosas. Tapno di ka agsakit. Wan, manong Hercules. Kan agyan kan dito'y balayaw. Di kan umadadayupay. Tapno mailiklik ka iti sakit. Wan, manong Hercules. Aramidak dayta. Lukasta, nagimbagan dagiti duwa nga ubeng iti sakit da? Uwan apong, Hmm, gaputan na painom ko ida, iti danom ijay ubog. Akas imbaga ni engkantada diwan. Nasaya at niya ron lukasta, apok. Ay, sabali manenda ito yapan nakilaban, Hercules. Uwan nga rod apong. Ay, Anyamat ngamin dagita dakes nga engkantaw. Tanas ka niya umay damang isak na piti dakes dito'y lobong tayo amortal. Apong, day tangarod ti saan akayat ni engkantada diwan.
Isu a pinarmak na ni Ray namang mangkek. Ha? Kat ingkulong na itingi pantinwang nga adda kanyak. Apok? Agpada a delikado ti lubong ti immortal. Kan lubong tayo amortal. Numakarukat ni Ray namang mangkek. Iso nga alwadam tingi pantinwang nga dakin ka, ha? Una apong. Ay, wapay ngamin nga dadaka sa mang mangkek. Kasta talaga apong. Nga maparmak tayo ti dakes. Babaan iti nasayaat nga aramid apong. Iti udi na. Agari latta ti kinaimbag. Maparmak latta ti dakes. Saan nga amin, apok? Ti dakes. Agbanag matlaeng adakes. Awan na saya at apagbanagan ti dakes, apong. Husto ka. Iso ana say-saya at lata, apilyen tayo ti kinaimbag. Tapno, saan tayo nga agbanag, adakas? Anay ko. Ay, anay ko. Anya ka din tinapasalmak kada kayo, nanang. Apay ka lang at matan di pa nagsakit yun. Anya ka ditikin man nyo. Awan mo't anak ko. Sipon nagaputay jay garden mo. Pati mo't tantiriknak. Nagsakit ti ulok. Sakit. Agkakapsut ako, nay. Anay ko. Sige, nanang. Ipan kayo iti health center. Tapno maikanda kayo iti umno at tumaran nyo. Wen Hercules, masakit mo't itatiin na ni Vicky. Basta nagsakit ka no, sipod naggapuda iti garden da. Ha? Iso nga imay ko impakaamukan ka. Gapuda kas day mo't laang ti sakit idi ni Garly. Sige, manang Lisa. Mapanak ita ijay balay da Vicky. Painom mom iti danom nga impainom mo idi kan ni Garly. Sige, agturungak ita ijay balay da Vicky. At dagayam sa nga ilim, Vicky. Wan, iso ni Don Roman. Gulpyan na ti rosas ko. Vicky, amum kadi adag iti gimbatang itinangisit a rosas ket nagsakit da? Nagsakit na? Wen, Vicky, adanag ko na asipod na sayop na ti banglo tinangisit a rosas ket kela at anaulaw. Ket saanen a makatakder. Agkakapsot ti bagina. At dapay agkuna, asipod na sayop da ti banglo tinagisit a rosas, ket nagbarada, saket simmakit ti ulo da. Ngem saan ka mamati, iso nga imayak tapno gulpiak manem dagiti rosas mo. Kasta ka di. Wen, Vicky, nang runa dagiti nangisit, ado ti gusto. Vicky? Nalabit a sinayop ni nanang mo tinangisit a rosas ijay garden mo. Isu a nagsakit. Masakit tinam, Vicky? Wan, Don Roman. Don Roman? Mabalin ka di asaan kan agumatang iti rosas ni Vicky? Amangan ngamen, no umado ti agsakit ijay syudad, gapo iti nangisit a rosas. Saan na mabalin? Dakila pagkwartaan tinangisit a rosas. Gapo ta uray triple ti bayad na. Gatangan dalata. Gapo ta na idumduma unay asabong. Mamati ak. Nagsakit dagiti gimatang iti nangisit a rosas. Gapo iti panangsayop da iti banglo na. Anya? Vicky, nagsakit da girly kanbing. Gapo iti nangisit matla a rosas. Anya ko mati pakainaigan dagiti rosas ko iti panagsakit da. Uwan nga ron. Iso agulpik lata dagiti rosas mo, Vicky. Saan, Vicky? Di kan agila ko pa iti rosas mo. Agpaggad ti biag dagiti aggatang.
Di mo dadahilan ti negosyo, si kakon lapit na lalaki. Siya ti matungpal. Di ka kuman agpilit, Don Roman. Ala, pumanaw kan ditoy. Tadwa kami lang kinibigit ag sarita. Ay, sige, Vicky. Ha! Tainak iti ayan ni nanang mo, takasaritak. Panawan kayon dito'y salas yo. Kasta tinapasamak, Hercules. Sipod, panagsayop ko iti pinurus ko anang isit a rosas. Katkalat anagbaliw tiriknak. Agulawak, kanaglusdoy akon. Saita, ay tiyak maawatan tiriknak. Nabarak. Sa anak mo't nga agimbag, kadagiti tumtumar nga agas. Nana Martina? Andan sa mo't lunod, anaigamar itin ang isit a rosas. Nga sino man na makasayop iti bang luna, katagsakit akas kanyak. Nana, kastamot ti kunak. Iso nga imayak, tanamwak ang nagsakit kayo. Kat nang itugutak iti danom nga inuman nyo, barang agimbag kayo. Danom. Wan, mabiit laeng, tatulungan kayong agtugaw, tapno makainom kayo iti danom nga awit ko. Saan ka pala ang alakwan ita itinangisit a rosas, Don Roman? Taamangan no pudno ada ita ti pagtataudan ti sakit dagiti tao. Anya? Wan, Don Roman, kaasimat dagiti makagatang. Sana mabalin, Vicky. Kan maysa, talaga adagiti nangisit a rosas ti kagarak. Bayamo dagiti sa bali a kuror. Ti importante kat dagiti nangisit. Saan kan alakwan, Don Roman? Iso adi ka nagpilit pay. Kaasi dagiti makagatang. An-anwak nga iti kwarta. No agsakit mo't ni asino man ang makagatang. Anya? Iso asigi, Don Roman. Mabalin mo ti agawid. Taasi kaswag ti inak ang masakit. Nasaya at ti panagpuspusom, Vicky. Tadi mo linakwan ni Don Roman itinangisit a rosas. Hercules, pudno nga taati nangisit a rosas ti makagapo. No apay ang nagsakit dagayli kanbing, kastamot tan ni nanang. Naglawag akas ta, Vicky. Kasano ang pasamak dayta? Awan ka dinadlaw mo ijay garden, mau? Ha? Siyak, at danadlaw ko. Kanayon anaangin ijay. Nadlaw ko mo't dayta. Ang magustwak ti angin na. Wow, talaga ang makaay-ayo ti angin iti garden mo. Kan amom ka di? Kanayon ang nagpipintas dagiti sabong ti rosas ko. Naglalang tuda amin. Sa idikwan, kanlaat nga imado dagiti sabong. Sa idikwan, imadan tinangisit a sabong. Kat nagpipintas da amin. Kinapudno na. Mas daawak mo apay. Jaklatan ingkang kano. Vicky, at dadakas nga engkanto ang mga aywan iti garden mo. Dakas nga engkanto? Pudno dayta. Kat addapan nakabalin na kadagiti nangingisit a rosas mo. Amang pasakit iti asino man amang sayop. Kasta tinapasamak kadananang mo, girly, kan bing. Ngagpapandag iti taga-syudad, anak kagatang iti nangisit a rosas. No kasta, anya nga ro ti aramidag. Vicky! Hercules! Ah? Nanang, nakabangon kayon? Ay, uwan, Vicky. Ibagakad ka na ito'y, Vicky. Pagbabawyak, dagiti amin ang nasasaukon ka ide. Nanang, Akayat ko ti bumaknang, tapno mapadas ko mo ti agmadyaw, wano agsugal. Nakaamiri sa kun anak. Uray na kurapay talaang. Basta awan dakas nga aramidon ta.
Dayta tinaamiris ko. Vicky, anak. Anya nga ta ti aramidok? Tapno agimbag dagiti tattao ijay syudad a masakit ita. Gapo iti panangsay upda iti nangisit a rosas. Ay, anya nga tang agpayso ti aramidok? Hercules, Ha? Inkantada diwan? Agyamanak ta nagpakita ka? Agparikutak? No anya ti aramidok ita? Ado ngamin ti masakit ijay syudad. Gapo iti nangisit a rosas. ingkag sakdo iti danom iti ubbog. Katwisikam dagiti rosas iti garden ni Vicky. Ha? Aramidem dayta. Tapno maikatibilag ni Reyna mangmangkik kadagiti sabong. Kayat mo ka di asawan? Anabilog dayjay nga ubog? Inkantada diwan? Wan, dayjay nga ubbog. Kat isumot lang ti ubbog, ijay lubong mi nga immortal. Agpadada? Husto ka, Hercules. No si bugam dagiti rosas, iti sakdwa manipod iti ubbog. Matay da. Kat saandan nga agbiagpay. Mapukaw tumatan ti bilag ni Reyna mangmangkik, kadagiti rosas anangisit. Kat agimbagton dagiti pinagsakit na. Wan, inkantada diwan. Inak nga rod agsakdo ijay ubog. An-anwam day ta dram, apaw. Inak agsakdo ijay ubog, apong. Ha? Pangusarami ti sakdwam. Ket adamat ubog dito'y apaggapuan ti danom ta. Saritaak to kada kayo, inton malpas kon nga aramidon, apong. Angem, nagdakkel day ta dram nga isakdam. Apong, siyak ni Hercules. Ha? Ay? Isu akabaulak da ito'y abagkatan, nga uray na puno iti danom. Ay, wen gayam, ha? Si kan Hercules. Wen, apaw. Mawatak. Mala, inkakarudan. Sige, apong. Wen no tulungan ka lang ngayon, apaw. Ha? Isupay ti masakdok adanom, Saanan, apong? Mabanog kayo laeng. Siyaklatan. Kalaat apimig sa tiangin. Kasla kayat nak ngay tayab. Amok nga ramid mananda ito ni Reyna mangmangkik. Hanggang sa anak apaabak. Nagpig sa tiangin. Hanggang sa anak apaabak. Tinak maabak. Reyna mangmangkik. Gaputa siyak ni Hercules! Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamag. Gagayem, di uliwana denggen ti makalawas aserye tayo Ana Paul 1. Nangisit Arosas. Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon Hercules! Agyaman kami, itingkay, panang trabay.